Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Aquí es STM Servicio Técnico. Hoy tenemos un lavarropa Drea Concept 5.5, sería de 5 kilos, que es lo mismo que el Fusilogi 5 kilos. Drea, son los últimos dos modelos que sacó Drea de estas características. Hoy tenemos un problema en la polea. El cliente decía que le hacía ruido la polea. Y bueno, el problema está acá. Entonces tenemos la polea con la tuerquita. Esta tuerca hay que cambiarla. Con una llave 13 desenroscamos, sacamos la tuerca y el problema está acá. ¿Ven el eje como está? Redondo. Esta es la polea nueva. ¿Ven cómo está? Bueno, las chapitas quedaron puestas acá. Yo ya se las saqué para adelantar. Se sale. Y la que no puede salir así con la mano, le hacen fuerza con un destornilladorcito así y es una chapita blanda que va saliendo. Esto se llama una arandela de, por lo menos yo la llamo como arandela de ajuste. Ven que es una arandela así deformadita, ¿eh? Bueno, ¿qué hace esto? Esta arandela, si usted la sacan y está picada o está podrida, la cambia. Porque esto se pudre cuando por acá, en el eje, del lado de arriba, o sea, del lado de adentro, abajo de la turbina, hay un retén. Cuando ese retén se rompe, empieza a pasar el agua y se viene acá. Y empieza a chorrear y mancha toda la polea. Ahora yo voy a buscar a ver si hay alguna que esté manchada. Bueno, pero acá en la polea se mancha toda con agua de óxido. Este lavarropa no está pasando eso porque ve que está bueno. Cuando empieza a pasar el agua, enseguida se empiezan a manchar las paredes. Bueno, ¿qué hacemos? Sacamos todas las estrellitas esas, cambiamos la arandela si es necesario. Y bueno, yo ya tengo la polea nueva comprada. La ponemos acá. Ahí está. Yo qué voy a hacer ahora, voy a poner esta misma tuerca. Que voy a comprar una. Pero ustedes la cambian. Porque eso es un autofrenante. Que el autofrenante después se empieza a romper. El autofrenante es un plastiquito. Bueno, ya está apretada. ¿Qué hace esa arandela de ajuste? Es para que esto se ajuste bien y no quede, porque si esa arandela no estaría, acá tendríamos un juego. Tac, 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 tac. Tiene un poquitito de juego, pero bueno, deberíamos tuc, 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 tuc. Y si ponemos una arandela plana, lo que vamos a apretar y vamos a ajustar la polea en la arandela y después no va a girar, va a quedar dura. Así que bueno, lo que habría que hacer es reemplazar esa arandela si está podrida. Si está buena se deja la misma. Si la pueden reemplazar mejor porque ya la misma está apretada, porque ya estuvo apretada, la reemplazan. Una arandela que debe estar 50 pesos, no es mucho. Y cambian la poleita, ¿bien? Con una llave 13. Y después ponen la correa. Correa ancha. Ponen la correa acá, primero al motor, después la van girando y queda puesta. Y queda solucionado el tema. ¿Por qué pasan estas cosas? Esta es una lavarropa de 5 kilos. Una lavarropa no es malo, pero está en el montón. Puede pasar que lo estén cargando de más a la lavarropa y esto está haciendo más fuerza de lo debido. O lo que puede pasar que tenga mucho uso continuo y cargado. Entonces también este, por ejemplo, es de un geriátrico, este lavarropa. Entonces quiere decir que tiene mucho uso el lavarropa y por ahí se carga un poquito más que una lavarropa de 5 kilos. Acuérdense siempre que 5 kilos de ropa son 5 kilos de ropa seca. No es que lo llenamos y ponemos el pie y lo empujamos con el pie hasta que haga tope, no. Si nos quedan dos remeras afuera, y bueno, va en el otro lavado o hagamos un lavado menos y que quede esa dos remeras o hagamos dos lavados. Otra cosa que estoy viendo, que le iba a enseñar, esto, bueno, ve que acá sale una manguera recta y le pusieron esto. ¿Por qué le pusieron esto? Porque acá no va una manguera recta, acá va una manguera curva, para que no haga esto. Entonces sale una manguera curva y sale por ahí. Acá le han puesto una manguera recta y le pusieron esto. ¿Por qué? Porque cuando el lavarropa está lleno, que baja, esto toca en el piso y se empieza a pelar. Yo lo di vuelta, pero ¿ves? Como está marcado.
Bueno, yo ahora se lo voy a acomodar para no hacerle gastar al cliente, sino lo correcto es cambiar la manguera. Pero bueno, por lo visto ya hace rato que se está usando así. Se lo voy a acomodar a esto y se lo dejo. Pero bueno, si algún día le pasa esto, que las mangueras, no compre manguera recta, compre manguera curva. Y si en algún momento lo compraron porque no consiguen, háganle algo abajo porque se les va a pelar la manguera cuando esté en el piso. Bueno, esto ya está reparado, se le pone la correa y lo ponemos a lavar. Si te gustó el video, mándame un me gusta, suscríbete, dame un ok y o haceme algún comentario. Gracias.